Lise, bonswar, mersi pou fidelite. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Finn ena bann fineray de polisier Dimple Raghoo zordi apremidi. Sa polisier la finn mor yer atrosman dan Beau Vallon yer, dan enn exersis control delivery. Premie Minis ki ti prezan dan fineray dir ki li atriste ek soke. Kwantoum lakonpansasion salaryal finn avalize apre lareynion tripartit an sa merkredi dan Ebene. Sak anplwaye ki gagn enn saler ziska 50 000 roupi pou gagn 375 roupi peyab apartir zanvie 2021. High Powered Committee prezide par Premie Minis finn lans so plan daksion an sa merkredi 1 mars, lazourne internasional pou leliminasion de laviolans anver bann fam. Kalpana Koonjoo-Shah finn anons ki Protection Against Domestic Violence Act pou amande ankor enn fwa, enn segonn fwa ek avek lapwi UNDP. E deor, Joe Biden proklam retour enn Lamerik ki pre a gid lemond. Soke, atriste, revolte, otan de bann santiman depi lanons de ladisparision Dimple Raghoo, 38 an, afekte a l'ADSU. Sa fam ki ofisie lapolis finn tonbe pandan lexersis de so bann fonksion. La MBC asosie li a ladouler de tou pei ek prezant so bann kondoleans a lafami ki andeye, a lekip l'ADSU ek a lafors polisier. Atriste ek soke, se bann premie mo Premie Minis gramatin, swivan sa dram ki finn ena dan Beau Vallon yer. Pravind Jugnauth finn al dan rezidans WPC Dimple Raghoo enn tigit avan lamizourne. Sef gouvernman finn koz avek bann manm de so fami dan Vieux Grand Port. Finn ena bann esanz emouvan ant bann pros laviktim ek Premie Minis. Bann fineray lapolisier finn fer a 13 er. Gilbert Benoît Orlanda, ki afekte a linite de la divizion Sid l'ADSU depi 2 an, ti koleg defin Dimple Raghoo, se ansam ki zot finn viv sa trazedi la, kan zot ti pe anpes enn livrezon ladrog lor parking Beau Vallon Mall. Li finn resevwar lavizit Premie Minis gramatin dan lopital Nehru, Rose Belle, akoz leta de so lasante li instab, li stab, me disparision so kamarad ek so koleg dan sa pir sirkonstans la, li sirtou napa fasil pou li. Sa koleg mo'nn perdi la. Ti enn ser sa, misie. Manze, bwar ansam. Fasil. Se nou, nou la. Nou travay sa. Kontign fer li. Wi. An tou ka, nou, mersi a tou sa bann dimoun, tou sipor pou nou kapav kontigne sa konba san relas ki nou pe amene kont sa bann mafia la. E nou bizin, biensir, kontigne dan nou travay, persevere, parski sa bann kriminel koumsa la, zot pa kapav kontigne ek zot bann operasion. Wi. Nou travay sa, nou kontigne fer li. Kontigne konbat, nou pa arete sa. An tou ka, lefektif de lapolis, tou mobilize pou kapav non selman retras sa bann la, me sirtou demantel sa rezo ki ena la. Bon, zot travay. Mwa, mo touzour dir, tou dimoun kone konbien fwa mo'nn fer bann deklarasion piblik pou sirtou fer eloz de bann ofisie de l'ADSU pou zot travay ki zot pe fer, met zot lavi an danze. Alor ki ena lezot nek pas zot letan nek kritike, pe dir sesi, sela, fer tou sort kalite alegasion. Alor ki dimoun pe met zot lavi an danze, hein? Kouma nou dir, misie, nou ki la, nou ki kone, toulezour. Toulezour nou manz ar li, nou kontign ankor manz ar li. Ok. Ale, bon kouraz. Mersi. Ale, non, pa grav, sa, Mersi. Trwa de bann kat sispe ek okipan loto, Dylan Brian Josué Karman, Ashin Khan Haider Khan ek Jordan Cliff Dylan Akang finn konparet dan lakour zordi apremidi ek zot reponn sakenn de bann sarz provizwar, murder ou trafik de drog. Zot finn retourn dan kaso a 15h30. Katriem sispe ki lapolis ti pe rode touzour finn rann so lekor. Thierry Ramasamy. Se sou enn fort eskort polisier ki Dylan Brian Josué Carmen finn ariv dan lakour Curepipe enn tipe avan midi zordi. Maske, proteze ek antoure bann eleman Special Squad SSU ek bann lezot inite lapolis, so pasaz devan mazistrat Lambert ti bien bref. Enn sarz provizwar murder pez lor li ek Dylan Carman finn rekondir an selil polisier. Pou evit tout ostilite, li finn bizin kit lansint mazistratir anserkle e preske transporte par bann eleman SSU. Ek dan lakour pou li, Asim Khan Haider Khan, propriyeter loto la, pe reponn li de enn sarz provizwar trafik ladrog. Jordan Cliff Dylan Akang reponn de so kote enn sarz murder. Zot finn touletrwa al dan kaso. Wazil Ali Mir Khan, ki ti o volan sa masinn la, finn prezant li dan kazern santral ver 15h30 azordi avek so avoka, Met Assad Peeroo, alor ki Dylan Carman ek Asim Khan Haider Khan ti al dan pos de polis Phoenix yer pou konstitie zot prizonie, lot okipan, Jordan Cliff Dylan Akang, li, li ti arete par bann lapolis yer aswar. Atriste ek soke, se bann premie mo Premie Minis gramatin apre sa dram ki finn ena dan Beau Vallon yer. Pravind Jugnauth finn al dan rezidans WPC Dimple Raghoo enn tigit avan lamezone. Sef gouvernman finn koz avek bann manm de so fami dan Vieux Grand Port. Finn ena osi bann esanz ki bien emouvan ant bann pros de laviktim ek Premie Minis. Fineray de sa polisier la finn fer 13h azordi. Bann detay avek Nitoucha Jia. Enn konbatan finn ale kan li ti pe exers so bann fonksion. Enn dernie adie a sel ki ti pe okip lakaz, li ti ena tou bann responsabilite familial apre dese so bann paran. Selon bann pros, se enn pilie lafami ki finn ale. So neve ni, ti telman kontan zot. Sa la, li ti al get li 2er-tan avan pou dir li, li pe amenn sokola pou li. Zanfan pe ankor atann sokola. Kouma li vini, "Mo Sivan, kot mo sokola, mo Sivan?" Sa mem mo Sivan amenn so sokola. Bien devoue, lontan li fer amenazman partou. Li fini aste tou so bann mourti, tou so bann zafer, tou bann provizion ti fini fer pou lapriyer samdi. Tou dimoun ti ena respe pou li, parski enn li lapolis, so la, kouma dir, so karakter ki li ti ena, li ti enn dimoun ki bien zovial, me ki bien kone ki bizin fer. Sa lakaz la, avan pa ti kouma, ti mo papa, mama so lakaz, be ti enn lakaz bien, ti bien, bien lontan. Li kraz tou limem, li pran so loan, li fer ranze, li donn koudme pou ranz lakaz la tou, lao, anba, sa garaz la, sa zardin la osi, li fer netwaye, li fer okipe par deryer osi. Mo dir li, li ti pe fer tou, nou, nou ti pe zis aprann. Li ti enn dimoun ki debrouyar, zame li res lakaz. Avan, li ti pe roul taxi tou, parski mo pa ti malad. Li pa ti vreman zis enn ser, ti enn frer, ti enn papa, li ti enn tou. Premie Minis finn koz avek ser viktim la, bann esanz penib bann pros fas a sef gouvernman. Li ena de ti ser, pli gran ki sa de la, de ti piti pankor marye. Ti pe get zot limem. Li ale kit nou tou koumsa mem. Ti pe okip tou. Ti pe get zot limem. Nou osi kan nou vinn la, nou kontan. Pravind Jugnauth finn prezant zot so bann sinpati. Sa dram la, se enn gro pert pou lafors polisier, selon Premie Minis. Pravind Jugnauth finn souligne ki sa trazedi la temwagn travay ki bann limie la ti soufer toulezour. Sa konba san relas la kont ladrog res enn priorite pou gouvernman, selon Pravind Jugnauth. Tre, tre atriste par seki finn ariv WPC Raghoo. Se enn ofisie ki ti tre devoue dan so travay e ki touzour prezan pou amenn sa konba kont bann mafia ladrog la. E bien, bien tris ki li'nn tonbe kouma enn veritab solda dan kour de so travay. E, kone, sa montre osi ki manier nou pe amenn nou konba san relas kont bann mafia ladrog. E bann mafia la, ou trouve, zot pa pou ezite pou pran lavi dimoun kouma nanye ditou. E, antouka, zordi nou pe trouve ki kantite bann sezi ladrog pe ena, ki kantite arestasion pe ena. E oparavan, ou pa ti pe trouve, ou pa ti pe tande sa kantite la, parski ti pe ena enn inpinite fas a sa bann mafia la. Me, antouka, nou, nou pou kontigne nou konba san relas. Sak lane, nou donn ankor plis resours a l'ADSU. E mo'nn touzour dir, l'ADSU fer enn travay formidab. Ena boukou dimoun kritike, ena boukou dimoun nek dir, be, bann ofisie l'ADSU ena konplis, et cetera. Be, mo espere ki zot realize ki zot pe fer boukou ditor pei la. E sirtou nou kone ki ena dimoun bien, bien konplis avek sa bann mafia la. Premie Minis finn egalman asire ki gouvernman pou kontigne amenn so soutien a bann manm l'ADSU dan zot konba kont ladrog. Swit a latrosite de sa krim la, enn kestion ki refer sirfas, eski bizin reintrodwir lapenn de mor ou pa? Premie Minis dir ki li an faver de lapenn de mor e li kondann severman bann trafikan de drog. Me la reintrodiksion de sa santans la, li enn desizion ki li napa kapav pran san konsilte lavi de so gouvernman ainsi ki plizier lezot akter de lasosiete. Nou ekout le Premie Minis. Mwa, mo'nn touzour et pou lapenn de mor pou bann ka kot ena bann krim, setadir bann mert, e kot ena bann trafikan ladrog. Ti touzour mo pozision sa, me selman bon, pena zis mo tousel. Mo ena enn gouvernman, mo ena bann manm, avek bann sitiasion parey, ena dimoun pe dir ki bizin ena penn de mor, e mwa, kone, sa bann dimoun la, pou mwa, sa bann kriminel la, pa merit viv sa. Tou dimoun konn mo lopinion personel lor la. Se a 15h30 ki katriem sispe finn al dan kazern santral an konpagni de so om de lwa, se Wazid Ali Mirkan, ki finn aret trwa dimoun dan lasware dier, finn tradwir zot dan lakour azordi. Ti ena bann kamarad, bann fami ek bann personalite pei ki finn rann omaz a laviktim gramatin. Premie Minis ti dan larezidans polisier dan Vieux Grand Port, finn fer bann fineray de lapolisier Dimple Raghoo o komansman an lapremidi, e Premie Minis ki dir ki li atriste ek soke par sa dram la, li kondann severman bann trafikan de drog. Premie Minis finn deklare ki li bizin konsilte so gouvernman ek bann lezot akter lasosiete osize la reintrodiksion de lapenn de mor pou bann deli de drog. Thierry Ramasawmy. Idantifie dan zot veikil sispe, bann okipan pou vit ratrape par lapolis koumansman lasware yer. Dylan Carman, 26 an, Jordan Akang, 25 an, propriyeter veikil HH 45, Hassim Khan Haider Khan, 27 an, zot touletrwa bann abitan Port Louis ki finn arete yer aswar. Enn katriem sispe, Wazil Ali Mir Khan, ti touzour an kaval ziska 15h30 zordi tanto. Li finn prezant li avek so avoka, Met Assad Peeroo, dan kazern santral. Sete enn operasion ki ti planifie bien avan. Donk, ti ena bann sirveyans lor seki nou apel lasib. Donk, a enn serten moman, bann eleman ADSU finn spot lavwatir. Donk, apartir de se moman la ki zot finn deklans loperasion. Konstab Dimple Raghoo ti an exersis enn tipe avan 18 er. Li ti pe asiste so bann koleg depi Brigad Antidrog Sekter Sid dan enn operasion livrezon kontrole. Bann trafikan ladrog, sirveye par bann efektif l'ADSU, ti dan parking enn konplex komersial dan Beau Vallon. Bann sispe finn fons avek zot masinn lor bann polisie ki ti de servis. finn perkit violaman zenn polisier la, finn trenn so lekor lor enn distans 500 met. Bann sispe finn pran lafwit o volan zot masinn ek finn abandonn viktim la lor lasfalt. Polisier la finn sikonbe a bann miltip blesir. Enn segon polisier ki ti blese dan sa loperasion la finn resevwar bann swin dan lopital Jawaharlal Nehru. Egalman dan laktialite azordi, kwantoum de la konpansasion salarial finn avalize apre lareinion tripartit an sa merkredi dan Ebene, 375 roupi peyab a sak anplwaye ki gagn enn saler ziska 50 000 roupi apartir zanvie 2021. Minis de Finans finn rapel kontex ekonomik bien difisil akoz lapandemi COVID-19. Bann sindika afis satisfaksion ek salie bann zefor gouvernman pou soulaz laklas de bann travayer. Patrona pou kominik so reaksion pli tar. Bann detay avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Apre enn deziem round negosiasion ant gouvernman, patrona ek sindika, to konpansasion salarial ki pou peye apartir zanvie 2021 finn avalize sa merkredi la. Reynion ki finn prezide par minis Finans finn dire pandan pre de 3 zer. Malgre kontex ekonomik bien difisil sa lane la, gouvernman, selon Renganaden Padayachy, finn fer bann zefor pou reekilibre pouvwar dasa bann travayer. Bann anplwaye ki gagn ziska 50 000 roupi par mwa pou gagn 375 roupi kouma konpansasion salarial. Nou tou kone ki lane 2020, li enn lane tre difisil, li enn lane ki pou mark nou a zame. E nou'nn rann nou kont pandan sa lane la, kot nou'nn sibir enn kontraksion enorm, me kot zot tou bizin rekonet ki gouvernman inn dibout, inn prezan, inn aport le soutien maximum a bann anplwaye e osi a bann anplwayer. O nivo di minister, nou panse ki nou bizin vinn avek enn konpansasion ki pou reekilibre sa pouvwar dasa de bann anplwaye, pou ki zot, an retour, zot kontigne soutenir lademann lokal pou soutenir performans bann antrepriz. Donk, se sa inpe lozik ki nou ena osi. Donk, me anmemtan, nou bizin rann nou kont ki ena bann sekter ki an difikilte, ki pou gagn difikilte pou pey enn konpansasion. Donk, a nou nivo, nou propoz enn montan, ek nou pe konfirm enn montan de 375 roupi par mwa de konpansasion salarial pou enn plafon de 50 000 roupi. Ek nou osi pe travay lor bann package, an partikilie pou bann PME, kot gouvernman pou vinn avek bann mezir de soutien konsernan sa konpansasion salarial la, e osi pou le sekter dexpor. Laklas sindikal dan so lansam akeyir favorableman sa desizion la. Bann sindika rekonet bann efe nefas de COVID-19 lor nou lekonomi. Zot demann osi a bann lotorite exers enn meyer kontrol lor bann pri bann prodwi. Dan enn peryod difisil, mo krwar nou rezwir nou e nou pe dir, dan sa fason la ki gouvernman bizin travay, bizin enn negosiasion, bizin enn pourparle. 375 roupi, ki raprose avek le sif ki nou ti pe agree avek le mouvman sindikal, me nou kapav dir sa ki finn sorti viktorie azordi, se sa platform de dialog, diskision, matirite e konpreansion. Zordi, omwin, tou bann federasion, nou propoze larzan la, 3% NPF li la, bizin peye, e mo trouv mal kouma le sekter prive pou vinn dir zordi, nou pa pou kapav, nou pena kas, parski sa larzan la, li form parti dan zot wage bill, ki toultan zot ti pe peye 6% NPF. Nou rekonfort nou, parski dan enn peryod de COVID-19, mo pa panse nou kapav dimann boukou plis ki sa. E li pou enn soulazman pou laklas travayer. Zordi, le mouvman sindikal inn plede dan enn fason tre rezonab pou ki bann kamarad travayer sa pei la, zot konpanse adekwatman. Nou satisfe osi ki le gouvernman finn al a lekout di mouvman sindikal, parski sa propozision ki gouvernman inn fer azordi la, li rezwinn inpe la propozision ki nou ti fer. Kan nou ti fer nou propozision, nou dir gouvernman ki osi bizin get lakestion de kontrol de pri. Si li pa le tou ki nou gagn konpansasion, si lot kote pri monte an fles. Donk, pou retablir, ena enn seri mezir ki bizin aporte. Le sif ki'nn avanse par le minis, 375 roupi e up to 50 000 roupi across the board, nou pa pou dir li satisfezan, me touzour dan le kontex de Covid-19, nou trouve ki nou reysi vinn avek enn sif ki tou bann kamarad sindikalis inn apresie, inn soulaze. Pandan Covid-19, gouvernman inn fer li, gouvernman bizin revinn avek enn politik pou ki ena bann kontrol de pri. Nou konpran ki bann petit e mwayenn antrepriz dan difikilte. Nou fer enn apel o minis de Finans ki bann PME ki ena enn sif dafer de 25 milion e ki ena omwin 15 anplwaye a so sarz, e ke le minis travay enn package, le gouvernman travay enn package. Patrona pa finn pronons li lor desizion gouvernman apre sa rankont la. Dan tit, nou ti pe dir High Powered Committee, prezide par Premie Minis, finn lans so plan daksion sa merkredi 1 mars, lazourne internasional pou leliminasion de laviolans anver bann fam. Par lamem lokazion, finn lans enn aplikasion mobil apele Lespwar a bann lintansion de bann viktim de violans. Minis Legalite de Zanr finn an paralel anons ki Protection Against Domestic Violence Act pou amande enn segonn fwa avek lapwi UNDP. Laswit sa zournal la, se avek sa, apre sa poz pib la. Nou tou nou ena lide. Nou tou nou anvi reisi. Me li dimann kouraz. Nou, bann prodikter lokal, nou ena savoir-fer. Vinn dekouver bann prodwi de kalite de bann artizan lokal ek enn variete de prodwi duty free an vant dan Local Expo le 26, 27 e 28 novam dan SVICC, Pailles. Navet gratwit depi lagar Rose-Hill ek Port-Louis. Un événement Mauritius Duty Free Paradise. Bonjour, je suis Rudolph, le renne du Père Noël avec mon nez rouge. Si vous avez la carte privilège Intermart, vous pourrez échanger vos points cumulés contre de super cadeaux comme des nettoyeurs haute pression Black and Decker, des imprimantes Canon, des haut-parleurs JBL et plein d'autres cadeaux malins. Intermart, unis contre la vie chère. Deor, o landime lansman de latranzision apre de semenn blokaz Donald Trump, Joe Biden finn prezant bann premie manm de so kabine, bann seki ena lasarz de lapolitik etranzer de so fitir administrasion, enn nouvel diplomasi amerikenn ki sanm anvi aret avek lizolasion de bann lane Trump. Nouvel letan aster la, enn kouran-der modere plito pertirbe pe persiste lor nou rezion. Previzion, mi kouver aswar avek inpe onde lor laparti est de lil ek plato santral. Tanperatir pou ant 18 ek 20 degre lor plato ek ant 22 ek 24 degre lor rezion lakot. Pou ena period niaz demin avek bann avers pasazer, sirtou a les, o sid ek lor bann oter. Letan pou ameliore dan lapremidi. Tanperatir pou ant 25 e 27 degre lor oter ek 29 a 32 degre lor litoral. Divan est, sid-est, anviron 25 kilomet par er, avek bann pwint 50 kilomet par er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag 2 met. Mare pou ot 23h12 ek demin 10h58, mare pou bas 17h27 ek demin 4h58. Leve soley demin 5h20, kouse soley demin 18h34. Sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonswar.